Officer Smiley, Smiley. You know we don't smile for free, Officer Smiley, yeah. What's really going on, yeah? Here we are going. So guess what now, Officer Smiley, we done three episodes thus far, but you know mi, you know, I do a little thing and, you know what I mean, music thing haffi jump in sometime. So guess what now, mi a put the one, two and three together so unu can enjoy. Done know seh Portland family a connect wid wi, 'cause guess what now, family a grow, as mi tell unu before. And when unu see it, unu a go support it, 'cause mi a go show unu some stuff. You know what I mean? Soon, some exclusive stuff only for you. See? So Officer Smiley is there, part one, part two, part three. Yuh done know di thing go. Big up Richard Brown Films, big up Paradise Nation, big up Candy Empress, big up Portland. You know what I mean? 'Cause West and, yeah, yeah, we connect. See? So just check it out, enjoy, leave a like, comment, share. You know what I mean? Tell a friend fi tell a friend. 'Cause we a grow. Family, we seh, you know. Family! Right? So big up yourself. Officer Smiley, Smiley. You know we don't smile for free. Officer Smiley, yeah. What's really going on? One, two, three. Enjoy. Yeah, man. Public report, you know what I mean? Hey! Richard Brown Films, Paradise Nation. Officer Smiley, Smiley. You know we ain't smiling for free, Officer Smiley, yeah. What's really going on? When you see me working, there still gotta be hustling. When you see me working, you know you gotta pay a fee. Don't come around my way if you're not willing to pay. Officer Smiley don't play, no, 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 no. Officer Smiley, Smiley, ain't no smile for free. Officer Smiley. Hold on, hold on. Mek mi mek da call yah, 'cause mi nuh waan reach a people dem yard and cyaan go in. Motor road. Like yuh nuh love yuh life. Yeah, hello, Mister Johns. Good afternoon, sir. A di Browning. We a rent di place. Mi hope somebody round deh fi give us di key, 'cause we deh near now when Elaine a come. Oh, alright then. We coming. Alright, thanks. Come on, come on. Hello? Hello? I shall call him back. This mi da run from, yuh know. Yeah, Mister Johns, yuh know seh reach a di house, but we nuh see nobody. Oh, just pull di gate. Alright then. Alright. Oh God. You're too lazy. Come on. What is this? Come on. Oh, God. Yes, thank you, Jesus. Front room, what? Front room. No, which front room? Remember seh no one a go there. Other people live pon da side deh, so di man seh brown door. So dat mean a da door deh. Go on, go on, seh yuh want front room. Dat go pick mi. No rent pay. Go on. Have a lot of cleaning fi do, Jada. No, man. But all yuh laziness, yuh know, mek sure yuh help mi. Ah, finally. Finally. Look, so yuh cock up inna people dem seh tea already? Sister, mi tired, yuh know. Come, let's put down wi bag. Come, come. Go back inna di room. Check out di room. Come, put down. Also, place not even tidy up, yo. Yeah. What kind of situation dem yah? It nuh look nice still. It nuh look nice? Yeah. Oh man. Let's get to work. Mi hungry. Why yuh get hungry so? Mi hungry. What's up? Yuh know seh mi think mi glimpse one shop up on di front deh so. Yuh didn't see it? Gwaan go buy one drinks, 'cause mi know a thirsty yuh thirsty, yuh nuh hungry so quick. Gwaan. 'Cause mi deh yah, mi nah buy nothing yet till later. Gwaan, man. 150? Yuh have drinks out deh fi 150 or water. Gwaan, Jada. Mi nuh drink soda. No, mek mi do wah mi a do yah. Hurry up, man, and go help mi. I want Tropical Riddim, mi want. Jada, dat can buy di Tropical Riddim. Mi know yuh have money. Oh God. When yuh nuh know money come a so, nuh stay. Yuh gwaan. Alright. Sir. Wah gwaan, Slimmers? Yuh nuh want some a mi soda? No, sir. Sir. Yuh know seh a mi run di shop, though. Which shop? Yes, sir. Excuse you? Alright, yuh can see a who come in. A somebody yuh a look? No, mi just a look a friend. Nuh want no friend. Yuh look like yuh new inna di community, yuh know. A long time mi deh yah, yuh know. Well, look yah, mi nuh want no friend from yuh, yuh know. Not because yuh come inna di community, yuh deh inna di community. Mi nuh want no friend from yuh. Okay, my name is Money Idol, and yuh deh yah long time, yuh a go hear enough things about mi. Yuh understand? So wah dat have to do wid mi? If yuh can know seh yuh can come check mi when yuh want mi help. Cause yuh nuh easy. All mi nuh easy. Yuh ever find somebody hard? Wah dat have to do wid mi? Serve, serve. Serve. Come, cyaan bother wid di conversation yah, yuh know. Serve. Mi want a bottle a water, please. Hot or cold? Cold. Cyaan bother wid di conversation yah wid di man over yah so. Never stress yuh out, dat was it. Oh, yeah, Money Idol. Thank you. I will surely see you one day. Want a slim girl fi come wine inna mi lap. Wine inna mi, wine inna mi, wine inna mi lap. How a do yuh face mek it look so? Mi go just go buy one water and dis man, mi nuh even know him name, but Money, but some Money Idol something him name. A torment mi soul. How him a torment yuh? But mi sexy and all these things, and a tell mi wah he will see mi around here. Yeah. So a dat mek yuh face sour so? Yuh think a somebody lick yuh inna yuh face now, mi haffi go out deh go mash up somebody. Yuh a frighten mi, nuh girl. Cho. Matter of fact, come we go to di kitchen go see wah a gwaan, cause first time mi do it like we have some plate fi wash. Come on. Come now, mi nuh tell yuh seh yuh fi let go di laziness. Cho. Yellow pant? Eh? Yuh know mi? Yuh better don't know mi. Go home. Young man, yuh have a permit to play football? Yuh have a permit to play football? No, sir. Soon that is gonna be the case around here, yuh know. What? Weh yuh just do a while ago? Wait, who yuh seh ah to? Hey, no, sir, mi ears a scratch mi, boy, papi. Pick it up. Pick up what? Pick up the buckle. Pick up what? Who yuh talking to? Yuh know mi name, boy? Who nuh know this a Big Pants police boy? Yuh waan know mi? Mi know yuh. Mi even know yuh family. Yuh know my family? Yuh don't know my family. Wrong somebody. Pick up the buckle before yuh have problems here. My name is Officer Smiley. Mi see smile pon yuh face. Don't worry about it. Pick up the buckle, sir, before yuh inna problem. This is gonna be the first arrest of the day if yuh push things to the different level. Arrest for the day? Pick up the buckle. Have a good day. Yuh know seh yuh arrest the buckle right now? What is your name? Hey, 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 what is your name? Money Idol, boss. Money Idol. Boss. It's the first I'm seeing you on this lane. Okay. Eh? Yuh sure seh yuh nuh know mi? Mi nuh know yuh. Okay. Alright, Money Idol. Go and hold yuh idol. Stay right there. That man, stay right there. Everything good. Yuh gonna know mi. Hold yourself. Mi know yuh. Angry bang. Mi do it party every night, yuh know. Party every night? Yeah. Alright, yuh stay right there and cool out. Don't follow mi. 'Cause mi get nervous when people. Hey, I said don't follow mi. I said go back, yes, sir. Mi get nervous when people follow mi. Go back and stand over there, sir, man. Yuh see it, yuh know, watch yuh neck, yuh know. Watch yuh neck. Dem deh here, dem might kill yuh fi yuh neck. Hey, a threaten yuh a threaten mi? Threaten yuh. A threaten yuh a threaten mi? Yuh nuh hear mi name? Hey, Money Idol, boss. A threaten yuh a threaten mi? That's how put yuh ground. That's how put yuh ground. Hmm? Yuh know mi, boy. Go down, go. Go down flat. Yuh want trouble inna di place, yeah? Back up. Back up, I need some help round here. I left mi gun inna office. This likkle boy name Money Idol. I want yuh to come lock him up. Back up! Back up! Hello? Eh? Hello? Oh, I'm just so, this a nah bail police boy a go lock up man. Nah bail? Yuh go see who nah bail. Alright. Yeah. Where's yuh forward? Officer Smoothie, yuh forward? Officer Smoothie gone fi lunch? I don't know. Alright. Send somebody fast. Yuh feel seh a joke thing? Yuh waan know mi? That damn phone and I'm gonna damn pocket. Come on, get up. Get up. Yuh laugh, yuh think a joke? Yuh first lock up. Come in. Yeah, man. Public report, you know what I mean? Hey! Richard Brown Films, Paradise Nation. Officer Smiley, Smiley. You know we ain't smiling for free, Officer Smiley. Young lady, yeah. One minute, get time now, please. Just a minute, please. My name is Officer Smiley, and I'm on duty right now, just running around the area. But can I ask you a few questions, miss? Yeah, man. That house you're coming from, that used to occupy, well, some people used to occupy the place, the premises, by the name of Candy and Big Boy. Do you know them? Listen, mi nuh know nobody name so. So you are the only person living over there? Yeah, mi and mi big sister. Your big sister, so why the attitude, ma'am? Hmm? Yuh come a question mi. Question. All right, so you're telling me that Candy doesn't live over there? Mi nuh know who name Candy. All right, so you are living over there? Yes. And your name is? What is your name, ma'am? I'm a police officer, you know. So what that have to do with me? A police officer, meaning that I am the law. Whatever I say goes. Understand? So what is your name, ma'am? Because if you don't tell me your name, I can call backup, because backup is supposed to be on the way. I don't know what's the problem, and you can be in problem. Call dem, because mi nah tell yuh mi name. Call dem. You nah call dem? No. Oh, you nah tell me your name? What you say? Boy, today is gonna be a rough day, you know. A something yuh come here a look? Something mi come here a look? Yuh see, people like you, unu a push badness inna di community, you know. And yuh see badness weh a push inna di community, it just go cause one big thing weh everybody go lock up down round so. Dat yuh want? Mi tell yuh dis yah. Yuh see, pon dis street yah, mi run yah so, yuh hear? Badness, yuh hear? Wah yuh mean seh yuh run dis up? A mi run di stretch yah. Badness, yuh hear? Dat yuh a seh? A dat mi a seh. Alright, let me say it again. My name is Officer Smiley, and I like to do my job, you know, and customers like you make my place very fruitful and, you know, colorful. So if you want to take it the next angle, it's no problem. 'Cause my job is my job, and that's how I get paid. You understand mi seh? So you need to do your next best. What is your name, ma'am? I don't have any name. You don't have any name? No. Fi yuh shoes, yuh shoes nuh even match yuh uniform. Alright, yuh see wah wi gwaan right yah so now? Normally, I don't like to be rough with women, but you act like a man, so this is gonna be an exception. So I have no other option but to do my job, and my job is what I do best. So let me tell you something, ma'am. You see, I have to gonna take you down there. Who is responsible for you? Hmm? Come on, over here so yuh live? Come, mi big sister inna house. Your big sister inna house? I know yuh a talk about big sister. Hmm? Big sister! What your big sister name? Yuh think seh mi a joke? Share! Share! Hello, Share! She brown or she black? She brown. She brown? Eh? Wah yuh a seh to mi? Watch out, Lord God, Jane, weh yuh get yuhself inna? Listen to me, miss. Lord Jesus, so wah she do, officer? Listen to me, ma'am. There's no reason to act like this. I want peace and Jesus. I don't want any trouble today. I already lock up somebody up the road, and today is not a good day. Jade? A Jade yuh name? Okay. So you're responsible for Jade? What kind of problem yuh get yuhself inna, Jade? Mi a tell yuh fi stay inna yuh yard, 'cause wi new, wi nuh want yuh walk up and down inna di community. Yeah, man, girl. Mi a go bout mi business and stop mi a question mi. Respect the officer, little girl. Listen to the elder. Jesus Christ. You see, that's why you're a child? Huh? All right, ma'am, ma'am, I can see, My name is Sherika, officer. Okay, I can see that you are a nice, yeah, young lady. Yuh mek di officer all stammer. You know what I mean? Little girl, come go inna house. No, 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 no. I have to talk to her first. You understand? 'Cause I don't want her to think that I'm a joke and she's playing with the officer. My name is Officer Smiley. And you're gonna forever remember that. And you're gonna have respect. You understand me? You can smirk your face all you want. But I am the person that takes care of badness in this community. You understand me? Tek time wid her, officer. Mi likkle sister. Tek time wid her. Wi mother gone lef wi. So a mi in charge and mi a beg yuh, tek time wid her, sir, please. And sorry, mi apologize pon her behalf. I give you a chance, you know. Good girl have manners. Jesus Christ. Go on in. Go on in. So let mi go now. Go inna house. If I never one thing, hey. Officer. Yes, ma'am. A people like wi mek yuh have work, boy. What you mean people like wi nuh mek yuh have work? What she a talk about? Excuse me, ma'am, Sher. Just give me a second. Let me have a talk with you out here, ma'am. Yes, ma'am. My name is Officer Smiley. It's a pleasure to meet you. You know, based on, you know, the first impression, I know that you are a very nice young lady. Yes, officer. And I would like to come here just to say hi on a regular basis to make sure the place is all right. Yes, man. I realize feel safe with you, officer. Yes, I like that. You know, I want you to feel very safe with me, all right? So, and officer, being so safe, so, officer? No, it's a part of saying thank you, okay. And I appreciate the fact that you understand what, you know, what is happening here. All right, so I can get a number? Sir, why yuh want mi number? I want to call to make sure. 'Cause you look like you can run this community, you know. And without people like you, I can't have a community under control. Sound understand me? Sound like yuh want give mi a job, officer. That is possible too, you know. Give me your number and we talk. Give me number. Yeah. Right away. Put your number on your phone. Don't give me number. Look out, girl. Go in. Hey. She a last pickney, you know, so she nah no manners. I know seh last pickney always spoil. I tell you, I can understand. But I go turn her, I go turn her like a ripe breadfruit. All right, ma'am. Thank you very much. And your name is Sher? Sher. Officer Smiley. Officer Smiley. Officer, anyway yuh see her pon di road again, nuh fraid fi brush her likkle backside. Okay, okay. I'll be coming inside soon. All right. Okay, yeah. Well, I'll be coming here very soon. All right. Manners and respect. All right, all right. So you, Jade, remember seh, you know, the system. Follow the system, all right? All right, Jade. All right, Sher, I go see you. We got this. Jesus Christ. Hello? Yeah, man, everything good, man. I've been having a good day so far. The customers are, you know, as usual, misbehaving and, you know, putting in some work. But you know, I was wondering this thing. Talking to a little girl earlier on, you know, and she said to me, I think her name is Jade. Jade or whatever the case may be. She, you know, she said to me, she shocked me, you know, and had me thinking now. Basically, if there's no badness in the community, I would have no job. And you know how mi go with my money. And the little money that mi get already from down a Big Boy and Candy place, it done. So mi really, you know, mi really a think bout this thing seriously, 'cause if badness stop in the community, what is there for me? No job. And the chief send mi down in this area. Eh? Create badness in the... I'm gonna do that. I'm gonna do just that. You know this idiot I just lock up called Money Idol? Yeah. Yeah, man. Very disrespectful. I think he's a very, you know, high potential candidate for this job. Yeah, man, I'm gonna release him. Yes, man. Yes. All right, that's my plan. All right, we shall talk. Thank you very much. Jada. Jada! Oh God have mercy. Jada! Yeah, Candy, wah gwaan, morning. Wah gwaan? Yuh good? Yuh know seh a from last night mi fi call yuh, but mi drop asleep, man, mi tired. So wah gwaan? Oh, anyway, mi call yuh fi thank yuh fi introduce mi to Mister John, yuh know, 'cause di place really nice. Yuh welcome, man. Yuh know seh mi and yuh a friend from long time, so anything yuh ask mi fi do fi yuh, mi try mi best and do anything at all fi yuh, as long as a nuh nothing bad. But tell mi something. When yuh weh over yah, when yuh weh live over yah, when yuh weh involve inna no likkle wrongdoings or so? 'Cause mi a tell yuh seh, Candy, from mi reach yah, as mi reach yah, yuh know, a police at a mi gate. Who? Weh yuh mean, eh? Weh yuh mean one heap a police a come deh so? Yes. Have all Jada inna hand like she a gi problem, 'cause yuh know Jada rude already, yuh know. And mi tell a likkle gyal deh seh fi tan inna yard, so mi wake up now, mi cyaan even find her. Mi tell her fi tan inna yard 'cause mi nuh want no whole house come tumble down pon mi yah so, yuh know. Mi nuh understand. Di only police mi know come deh so, a one likkle idiot police bwoy weh always a look mi name Officer Smiley. Mi cyaan stand him. Him torment. Mi cyaan walk good inna mi yard, dis man turn up every time. When a nuh mi son him come deh talk to mi bout, a mi him deh look pon and deh admire mi. It come like him nuh have no woman. So wah mek yuh nuh trust him? Weh him do? Talk to mi, man, 'cause it come like seh mi missing out pon everything, yuh know. Weh him do? Mek mi tell yuh something, if yuh nuh know bout dat deh police bwoy deh. Him love brown gyal. Worse if yuh have tattoo pon yuh and yuh look good. Nuh bodda want him, 'cause him deh look mi too. So if yuh have inna yuh intention seh yuh go want him, don't deh wid him. Who, mi? Mi and yuh a friend too long fi yuh nuh know mi. Mi nuh want him. If mi fi go chat to dat deh dutty police bwoy deh, a nyam mi a nyam him out, and him look like him nuh have no money. No, yuh can look pon a man and know when dem have money from when dem nuh have none. A somebody him a look fi use, run him outta yuh yard. A so him used to do when mi used to live deh. Come deh every time. Alright then, we chat personal then. Nuh worry yuhself, man. Come check mi, man. Mi and yuh can siddung and chat. Yes. Alright. Mi go check pon Big Boy, 'cause him big and lazy and craven, yuh see. Hot mi fi him. Nothing cyaan tan inna di house sake a him. Him greedy and lazy. Mi a see if him bathe. Alright then, friend. Big up yuhself, yuh hear? Yeah man, mi a go get up go look fi da likkle girl deh now, cause mi seh, Father God. Alright, likkle more. Jada! Wah mi a tell yuh, man, come like da likkle girl yah. Want mi, yuh know. Yeah, yeah. Paradise Nation, Richard Brownfield. Oh, big boy, big boy, playing with your tracks tonight. Hey, big boy, big boy, when you gonna get it right? Get up outta bed. Get up outta di bed. Wah yuh deh do from morning inna bed, sun hot, big and lazy? Get up, get up, get up outta bed. Get up outta bed, get up. Get up, yuh too outta order and sleep wid everything pon di bed. A so yuh always deh do from long time. And now mi cyaan tek it no more, mi cyaan tek it no more. Yuh know seh mi need fi pack yuh and send yuh go a one boarding school. Because yuh a gi mi too much talking. Yuh know dat? Mi need fi pack yuh up and send yuh weh right now. Mi cyaan tek it no more. All yuh do is, watch yah. Yuh a live life. Yuh a pay bill in yah. Yuh likkle and outta order now. Tek out yuh clothes dem. Tek dem out. Put on yuh clothes. Mi tired a yuh now. Mi cyaan tek it no more. Weh yuh rest a clothes dem deh inna? A wah dis yah? Empty drawer. So yuh have yuh dirty clothes dem pull down outta door? Mek mi tell yuh something. Yuh nah stay wid mi one more day. Yuh need fi go a boarding school. Mi tired a yuh. Mi tired a yuh. Big bwoy, come yah. Come yah. Mommy. Yuh nuh tired fi get lick? Yuh how much now? Mi nuh waan go, Mommy. Yuh nuh waan go? Yuh better go. Because if yuh stay round mi, yuh nah go like di lick dem weh mi a go. Yuh see lick dem weh mi a go gi yuh? Dem name Dreadful. So if yuh waan get dreadful, stay wid mi. Mi cyaan tek yuh no more, cause mi nuh waan yuh rise up my blood pressure. Yuh too likkle and bad. Look how much a clock now. Big bwoy, can yuh imagine? Look pon di sun. A lazy people lie down inna bed when sun hot. Big and lazy. Yuh too lazy. Yuh too lazy. Pack up yuh clothes dem. Pack up yuh clothes. Cyaan tek it no more, man. Dem and blast after all. Yuh know how long mi deh waan yuh. Mi cyaan tek it. Mi cyaan tek dis no more. No more. Mi cyaan tek it no more. Tek up yuh sitten dem and carry all yuh bag. Which one? Yo. Put on yuh clothes. Mi tired a yuh. Tired a yuh, man. Tired a yuh. Mi cyaan tek it no more. Sake a yuh. Look fi di backside. Get up. Get up. Get up. A some lick yuh want. Get up. Get up. Get up. Get up, man. Yuh too outta order. Weh deh push yuh down? Look yuh big and frame and yuh nyam so much and still deh drop out. Dat mean seh yuh big and a no use. A so yuh weak. Suppose seh did push mi down. Look how yuh outta order though. Lie down inna bed like a tourist. A work yuh fi go look. Watch him. All now him cyaan dress himself. Sake how yuh big and crazy, him clothes dem cyaan fit yuh. Tek up it, tek up yuh suitcase and come out. Come out. Go out, go out. No, man a go tell mi seh yuh papa not even business wid yuh. Look how him do him bed. Big and nasty, yuh backside. Not even him bed yuh cyaan prep. Outta order. Cyaan tek fi yuh style, man. All yuh do a gi mi pure work. Work, work, work every day. Dirty up di place. Pull up di bed. Lie down and sleep like a some big lazy nasty man. Cyaan bother wid yuh, man, and nyam out everything weh yuh see mi wid. Yuh damn lazy, man. Lazy. Send yuh go a boarding school, I cyaan tek it no more. Since a yuh a big man, yuh see fi mi and yuh. Oh, yuh nuh done? Oh, yuh done? Yuh lucky. I will go gi yuh a lick, yuh see, yuh gwaan like a yuh a big man. Put on yuh shoes. Mek sure seh mi call di taxi man weh always carry mi up fi come fi yuh. Cause mi done know him gi him di full info bout yuh. Him know which boarding school yuh a go. Him a go come fi yuh right now. Yuh too outta order. Bright. Yes, a Candy. Yuh memba di something weh mi did talk to yuh bout? Yes, man, nuh muss bout big bwoy. Mi nuh waan hear nothing from yuh. None a unu nuh fi tell mi bout big bwoy. Mi grow big bwoy. Mi know bout big bwoy. Mi cyaan tek it no more. Mi a beg yuh, please. Mi done pay yuh money already. Come fi him. Wah yuh seh? Yuh deh pon di road a do something, what time yuh a go finish? Because di boarding school weh mi deh talk to yuh bout, Mi a send him deh. Mi done call di people dem and talk to dem about him already, and dem expect him. Okay, so come fi him. Mi cyaan tek dis no more, man. No, no, no. Mi cyaan gi him no chance. 'Cause anyhow mi gi him no chance, police will come fi mi, 'cause mi will lick him hard too. Alright. Yeah, man. Alright. Siddung right deh so and don't come back inna di house. Hello, big bwoy. Di taxi man a come right a breadfruit tree. See breadfruit tree? I nuh know weh far yuh deh go, and yuh know di road. See it deh. Mi can tan right yah so and see when him pick yuh up. Gwaan dung deh so, go tan up and wait pon him. Candy! Hurry up and walk. Mi too bad. No, mi tired. Mi too bad. Mi cyaan manage him. Gwaan dung deh so till di taxi man come. A weh mi a send him go? Mi must go in school. Fi wah? Mi cyaan manage big bwoy no more. Ah, Jah, den a so him get bad. A so fast yuh catch up yah? Stop chat. Yeah, mi get drive up deh so mi come on. Him bad, him bad, him bad, him bad. Oh my. Yes, when yuh come back, yuh pick him up fi mi. Yes, yuh deh tek too long. Alright. Mi think yuh woulda reach already. Watch him gone up deh so, gone let off somebody before him tek up big bwoy. Candy lef di people, come on. Mi want him tek up big bwoy and carry. Oh, big bwoy drive. A him taxi dat weh fi come tek him up. Oh. Gwaan, gwaan, gwaan. Yeah, yeah. Paradise Nation, Richard Brownfield. Oh, big bwoy, big bwoy, playing with your tracks tonight. Hey, big bwoy, big bwoy, when you gonna get it right? Mama cry. When you gonna get it right? Oh, Candy. She seh, one thing she seh, di bells a go work. It a go help yuh fi do yuh homework. Yuh see dat likkle bwoy name Chucky, fi him friendship really nah work. Big bwoy, when you gonna get it right? Oh, big bwoy, big bwoy, playing with his drugs, everything seems alright. Hey. Just di other day, police start checking pon di lane. Hey, pastor bwoy preaching, di words not reaching. Nah go fi yuh church, boss. Not a. Bout yuh a check fi mi sister. No, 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 gwaan go check yuh prime minister. Mek him fix all di system weh twist up. But yuh a part a di system weh fi fix up. Hey, step away. Oh, step away. Whoa. Come here. Yuh nuh thirsty? Bad. Alright, yuh can siddung right here so. Alright. Yuh seh yuh want water? Mm-hmm. Very cold. Alright. Yeah, my big friend. Thanks, thank you so much. You're welcome. Come like di sun get closer to di earth these days. Time hot, man. If it hot, and mi fi tell yuh bout it, girl, mi not so too long bathe before yuh come here. And it come like mi don't bathe. Yeah, see, yuh just a sweat same way. So wah gwaan now? Mi a tell yuh seh, over di house now. Over deh nice and quiet and everything, yuh know. But mi a tell yuh seh, as mi reach, a dis policeman mi see. Mi inside now hear somebody a call, "Sister." When mi go out deh, no police hold on pon Jay, di same policeman weh trim round so wid him locks up a so, brown end, and him kinda cute, yuh know. But mi nuh know, mi just feel like mi well protected when he's around. For real. A wah? Lef him man alone, man. Him a do him job. Right now, yuh mek mi get hotter, yuh know, see yuh mek mi a sweat. Di one likkle talk yuh talk bout, and him kinda cute, yuh know, and him, oh, deh. Be careful weh yuh a seh bout a policeman deh, yuh know. Bout yuh like him and dis and, yuh know much gyal end up fight a road sake a him. Dat deh man deh nuh deal wid one woman. Yuh nuh hear him name? Officer Smiley. Yuh know much time gyal go a jail sake a him? Cause him lie, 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 lie cyaan done. Him always, listen, anytime him put down argument, a matter of fact, him put down argument to yuh? No, but mi feel like him a go, mi feel seh him a go do it. Well, anytime him put down argument to yuh, anytime him tell yuh seh him nuh know woman, a lie him deh tell. Because him when deh look mi too, yuh know. Him when deh look mi too. Like mi and yuh tell mi pon di phone, but mi nuh really a talk bout di looking part still. Yuh see, because mi new to di area. Mi and mi likkle sister, mi nuh know wah gwaan, mi kinda feel protected. Yuh new? Seh him a come around. Yuh better get old to di area. Act like yuh live deh long time, all when yuh just come deh. Da policeman deh a general. Him cyaan be trusted. Nuh mek him come nowhere yuh doorway. Cause him likkle tight, likkle more from dis, him ketch all inna yuh house and go tek up something weh nuh belongs to him. A lie. A lie. Stay deh. Anyway, still, wah mi a seh, no form a wrongdoings used to gwaan round deh. Mi really, really waan know bout dat because somehow mi just feel seh something bout dat area deh or dat house deh. Mi nuh know. Wrongdoings? Yeah, like any likkle wrongdoings weh yuh know bout and yuh nah tell mi. Mi nuh know bout no wrongdoings. A mix a waan come mix mi up. Mi waan Jed, yuh know. Candy, mi waan Jed. Jed nah here. As daylight Jed get up out a house. Look yah, yuh see dat deh likkle gyal deh weh yuh call yuh sister? Lord help him. Him kin come like it a ketch a fire. A mi fi tell yuh. Every time mi see di likkle gyal, see, yeah, and so him batty cock up inna di air. Every time mi see di likkle gyal, see now, and him batty up inna di air, like a seh she a look di man dem instead a di man dem look her. She better be careful before man breed her, else a yuh it a go lef pon, and mi nuh waan yuh come call mi ask mi fi nothing, cause mi cyaan help yuh dat deh way deh. Mi will help yuh, but help yuh and yuh sister? No, mi cyaan do it. Candy, mi waan her. Cause she just a push out her batty fi purpose. A think seh I know she a push out a man she waan. Mi talk to her, yuh know. Mi talk to her. Yuh see wah mi deh tell yuh, so yuh did notice her too? Deh, every minute, like a bike back she deh pon. Dat likkle gyal yuh need fi put her under manners. Mi go out deh and mi see di policeman hold her up. Mi seh, mi swear seh a something she go do wrong because her mouth nuh join church. Wah yuh just seh? Wah yuh just seh? Rewind and come. Officer Smiley hold up. Pon him hand so and she a, ah, let mi go. A so she a go. Jada. Jada. I wonder if a look Smiley a look him. Cause da man deh nuh know himself, yuh know. Mi nuh know still, but to mi see him hold him and a nuh looking ting, a discipline ting. Mi cyaan wait fi see dirty Officer Smiley. Dat dirty bwoy weh used to come over mi yard come perplex mi and mi pickney life. Every minute mi come deh, mi haffi a run him out. Like seriously, him still inna da community deh? Yuh see why mi lef from deh? Him nah migrate, alright, deh seh him a plant dem plant. Around deh him live. Plant dem plant deh, cause as daylight Officer Smiley deh pon di lane, I wonder if a true nuff gyal deh pon a lane deh mek him a come round deh. Him nah do no work, yuh know. A woman him a look. Seh if likkle bwoy a look pon him too hard, him woulda carry dem down. Yes, him nuh, one ting wid him though, him nuh funny. A bare gyal deh round a da lane deh, that's why him a come round deh. But as him look pon di bwoy dem, all when dem nah do nothing, him go lock dem up. Yuh know seh a one wicked policeman. Mi hear bout da part deh fi true. But den him know weh him waan lock up mi son. Mi haffi run him out a mi yard. Fi wah? See, wah yuh mean fi wah? Di man come deh wid one piece a story long from right yah so go straight a Kingston. All now di story cyaan done. Mi haffi get him out a mi yard, and yuh know seh mi nuh ramp already, yuh know. Cause mi nuh care whether him a police or him a thief. Mi don't care. Mi run him out a mi yard. Cause mi nah mek no bwoy come inna mi yard come tek out mi son. Yuh mad? Yuh don't lock up mi son, yuh haffi lock up mi too. And yuh cyaan explain yuhself why yuh lock up mi son. Yuh nah go weh wid him. Yuh have yuh one pickney weh lef inna yuh life and mek one next man come deh just come lock him up. Who to tell if him nuh no fake police? Cause mi nuh know what kinda policeman dat deh. Every minute him come deh and come tell mi dis and dat. Mi nuh waan hear nothing from him. Him nuh fake. Him nuh fake. Him cyaan even talk to di woman weh dem weh him a deh wid. And mi weh waan come bad up fi my son. Mi just did waan know seh no wrongdoings, cause dat mek mi did so anxious fi come talk to yuh, cause 10 tori inna one. Memba mi a warn yuh, be careful of dat likkle girl weh yuh call yuh sister. Yuh hear wah mi a seh? Cause Officer Smiley a nuh one easy man. Alright. Yeah man, mi hear wah yuh a seh. Jada, yuh sister body only look di clean up, but memba seh she old. Yeah man, mi a be careful, Candy. Memba dat, yuh know mi already, yuh know yuh friend. See she a call mi now like she come. Yes, Jada. A weh yuh deh? Yuh still inna bed? Weh yuh wife and yuh come, a just inna bed yuh deh? Weh yuh mean? Yuh must can walk, go up pon di road or something. Yuh house boring. Yuh house boring. Mi soon come, man, mi up a Candy, right up yah so, mi nuh deh far. Mi a come open di door. Look, gyal, stay pon di veranda. No, stay outside, mi a come. Mi seh mi deh under one plum tree a eat two June plum. Mi soon come. Alright. Alright. Mi a go over go open di door, 'cause she over deh. A gyal weh gone somewhere else, yuh know, so mi a hurry up go over. Better be careful, alright? Yeah, man. Love too much man. Mi money man, yuh know, mi cyaan bother wid him. Alright, likkle more, yuh hear? Yeah. Sure, feel like I'm boring. Yeah, man. Public report, you know what I mean? Hey! Richard Brown Films. Paradise Nation. All now backup can't reach. Eh? Smiley, you know we ain't smiling for free, Officer Smiley. Yeah. What's really going on? When you see me working, there still gotta be hustling. When you see me working, you know you gotta pay a fee. Do you know that it's private property? Eh? Officer Smiley don't play, no, no, no. Officer Smiley, Smiley, ain't no smile for free. Let me reintroduce myself to you. My name is Officer Smiley. When I speak to you, 'cause I am the law, I need you to respond to me. I understand that you're rather hungry, eating this so early in the morning. Eh? What is the mission? You can't speak. A problem yuh come yah fi gi inna di morning? Problem? Why every time you see a police officer you feel like it's problem? Eh? 'Cause yuh come go see mi under June plum tree. Which is not your tree. Yuh don't know if a my June plum. It is not your tree. You are new on this premises and I can see that. Yuh don't know if a man fi June plum tree a mi man. Could never. You understand me? But let me tell you this. I didn't come here to, I come here to reason with you. Right? When I say reason, I mean reason with you. You understand? I see you smiling. That's the reason they call me Officer Smiley. You know what I mean? Yeah. So, I was wondering if you could tell me the whereabouts for Candy. Could you tell me the whereabouts for Candy? Because I need to know now. Because that is the place where them used to, that is the place where them used to live. And I was wondering if you know where she is right now. Because, let me tell you something. You see that house over there? Nobody nah go just rent it so. That is owned by Candy. Candy buy the house because I investigated and found out this information. Right? If yuh waan hear more bout Candy, yuh haffi pay more. All right, this is the last $1,000. You're pushing it, young lady. Three? Yeah. 'Cause three information I want. I want you to tell me where she is. Oh, information mi a go give yuh. Rent di house from Candy, Candy is not here. A try yuh a try trick mi. Eh? I wonder if she know, I wonder if she know who she a deal with. Eh? Yes, good evening, ma'am. Good evening, officer. Something wrong? No, man, nothing is never wrong when I see you, man. Nice to meet you. 'Cause you know, when I see you, it's a pleasure, you know what I mean? And I highly appreciate seeing people like you, especially on this time of the day. Right. You know what I mean? I don't know. So all is well? Have you been having a wonderful day so far? Yeah, so far. So far. So, I'm also wondering because you see that place over there? I know that Candy used to live there, you know what I mean? And I wanted to, there's an investigation that's been going on before. I don't know if they told you about it. Somebody dead over there or something? Nobody not dead, man. Oh. Nobody not dead. You know, it's just some money has been missing. Yeah, she go fi, she seh, tell mi seh she go fi Remy di other day. Some people went thief some money from her, mi nuh sure, but mi know mi hear she mention it. Mi feel like di same thing yuh a talk bout. Seh she a go knock dem fi six, anybody thief her money. Okay, okay. Tell me something. You know where Candy is living now? I don't know if you could point me over that direction. Yes, mi have an idea. You have an idea? Mm-hmm. Okay, 'cause I don't know if, like, you had a hard day today. Yeah, man, mi have a rough day today. And a rough day today? Rough, rough day, officer. And you wanted to actually cool down. Yes, man. You know what I mean? Mi want cool down, mi a tell you. Yes, it's one, two, three, four, you know. 'Cause, you know, normally a full hand is five, right? So, I don't know, you know, just tell me, 'cause I want to see her, I want to meet her. God bless you, sir. Yes, man. So you know the address? So you know this kinda little bit still. Can show you how, you know, but this kinda. No, man, tell me, man. 'Cause I want to talk to her personally. So if you can just tell me, is which avenue? Officer, yuh haffi put five more pon this. Five more? Yeah, man. All right. What I can do is I can come by the place. I'm gonna go to the ATM machine, 'cause you know the police business go already. We only have limited money on us. So just tell me the place. Yeah, man, mi can direct yuh way. Tell me, man. Inna di town, yuh just go pon Wright Street. Wright Street. Tek yuh left hill. Mm-hmm. Yuh see first house is up on the hill? Right. Is a big house? A big orange house. Big, a big house? Three story. All right, ma'am. You see, that's why mi love, so mi love you, you know. But officer, hope yuh nuh trick mi, you know, 'cause mi fi get more money pon this. No, man, I'm coming back to the house, man. Don't worry yourself. Big information mi just get. Yes, man, and I really appreciate it. Anyway, mi a hurry up go see mi likkle sister down deh, 'cause she call mi a while ago. You know, mi just see her under the tree here, so picking plum. So where she deh now? I don't know. I see she run off and gone down there. Lord Jesus, officer. You know? Thanks for your information. Yeah, man, thank you very much too, you know. And I will surely see you again, all right? I need to get to Candy. Yeah, man. Public report, you know what I mean? Hey, Richard Brown Films, Paradise Nation. Officer Smiley, Smiley. You know we ain't smiling for free, Officer Smiley, yeah. What's really going on? When you see me working, there's still gotta be hustling. When you see me working, you know you gotta pay a fee. Don't come around my way if you're not willing to pay. Officer Smiley don't play, no, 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 no. Officer Smiley, Smiley, ain't no smile for free. Officer Smiley. I can't believe. Candy. Travel hills and valleys. I like your new place. A wah bring yuh yah so? How yuh know seh mi live yah so? Don't worry about that. I'm a police officer. And being a police officer, my duty is to discover, right? By all means necessary, right? Where you been, Candy? Weh yuh a ask mi fah? A dat mi waan know. Weh yuh a ask mi fah? I can explain myself. Eh? Explain yourself. All right. So I heard that. Yuh heard that yuh phone a ring? Let me see who is calling me. Yes, hello. Well, yuh know seh I'll be returning to that area in about 15 to 10 minutes. 'Cause I'm not on the lane. All right. All right. All right. Yes, sir. Yes, sir. Yes, Chief. Sorry about that call. Don't worry about that. So mi a seh to yuh so now, let's get straight down to the matter. Candy, I heard that you went to Haiti to do some guzumu, some guzumu business. Is that true? 'Cause the money that you say is missing, you went to Haiti to do some guzumu on the person that is responsible for it. But at the end of the day, I want to know that the person responsible for it is being locked up in the station weh round so. So I want to find out if you find out about the person and if you also get through with the guzumu system that you wanted to create. Oi, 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 oi. Yuh think seh true yuh a police officer, yuh can come a my gate, come talk to mi and tell mi foolishness? All now mi nuh get weh yuh a tell mi seh. Weh yuh want? Weh yuh come bout? If mi go a Haiti, how dat concern yuh? If mi go work guzu, how dat concern yuh? Mi work guzu pon yuh or yuh mumma? A wah? I don't think you understand the justice system, you know. And at all costs, we are paid to solve mysteries, to solve crime. And wah yuh name again? My name is Officer Smiley. Let me reintroduce myself, 'cause it look like yuh miss mi or something. Yuh miss mi? Mi nuh miss yuh, yuh know. 'Cause from mi see yuh a my gate, mi know seh a woman yuh come fi look. Yuh nuh come fi chat bout no 80. And memba seh mi never want yuh from long time. Yuh did come a mi yard fi come lock up mi son. Wah yuh problem wid mi going to 80? No, I just want to find out. It's an investigation, ma'am. If you're doing an investigation, you have to solve it, right? Right now, in your premises that you used to live in, there's a, you know, a chap, you know, a young, you know what I mean? But at the end of the day, that doesn't concern you. What I'm saying to you is, I just want to find out if you got through in finding out who took the money, and if you got through in doing the guzumu guzumu to who took the money. Yuh see some a unu police officer weh love go inna civilian business, eh? Weh nuh concern unu. Whether mi go or mi nuh go, or mi find out who tek it or who nuh tek it, how dat concern yuh? Mi did come mek no report to yuh? Yes, you did. Yuh know seh mi have a strong feeling. Look yah, look yah, look yah. Officer Smiley, don't get mi pon mi wrong side, 'cause mi will lick yuh from mi gate. Yuh notice seh mi move from outta dat deh area deh? Fi all yuh, Officer Smiley, weh used to come a mi yard, come perplex mi, and a beg mi mi front. Yuh really have a heart. A which sergeant send yuh up here, a surgeon? Or lieutenant? Sergeant Brown. Sergeant Brown send mi. Sergeant Brown, yuh better go back to him and tell him seh mi seh if him know mi know, him come instead a sending yuh next time, because yuh see all dat deh smaddy deh weh tek mi money, mi tell my son Big Boy, yuh know, fi tell dem seh anybody weh tek mi money, fi mi deh lick mi pickney so and all waan send him a cops like how mi send him sister go a cops. Bwoy, anybody weh do it, may God help dem soul. Yuh know wah go happen to dem? Wah go happen to dem? If dem neck nuh bruk, dem a go walk like a duck and quack like a fowl. Memba mi tell yuh, like when fowl deh lay egg. Every time di fowl lay di egg, yuh notice him mek noise? A same way di smaddy a go go. So, and if yuh know anybody weh tek it, a di same, yuh know, old people seh, weh yuh nuh know older than yuh. Mi done go a 80 already. Mi done know everything already. Just, mi just a leave it. Fi anything weh waan happen to di smaddy who tek it, mek it happen to dem. Mi don't business. Because unu too wicked, unu see seh a mi and mi two pickney dem did deh. And mi send weh one sake a him so damn bad and deh suffer wid mi likkle bwoy. So, wait, wait, wait. So listen to me. You are telling me that you have accomplished, you have accomplished the mission of getting the thing for the person? Long time deh, long time dat deh mission deh. All right, all right, all right. Oi, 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 mek mi talk. Don't mek mi chat foolishness. A long time mi go a 80. A long time mi borrow dat deh money deh and go. Mi just waan deh hold mi peace until anything weh fi happen to di smaddy who tek it, everybody see di salvation. Mi just a wait and anything weh waan happen, happen. Because unu nuh have no right. I'm a police officer, right? Inna mi son. Listen to me. I'm a police officer. I want, you see, 'cause sun a set right now. I want you to go. Right now, my mission to you is complete. 'Cause yuh seh yuh nuh find out a who. No, mi nah go tell yuh if mi find out or if mi nuh find out. Mi never tell yuh dat. Yuh and mi and di whole community, wi deh yah and see wah go tek place to dat deh smaddy deh weh tek it. Nuh worry yuhself. All right. Miss Candy, just have a wonderful evening, ma'am. And mi nuh waan yuh shake mi hand. Yeah, yeah, all right. That's no problem. Mi nuh waan no blue suit bwoy shake mi hand. Don't worry, don't worry about yourself. Have a good day, Miss Candy. It was good to see you this evening. It's good to see you again. You're looking just the same way and even better, I would tell you. All yuh weh come a mi yard a come hold up mi son and gwaan which part yuh deh go, 'cause mi nuh trust unu, yuh know. Mi nuh trust unu, yuh know. Unu uniform, yuh know. All right, Miss Candy. Next time when yuh come a mi yard, yuh call and ask mi deh. You alright? Yeah, man. You sure? Yeah, man. But, officer, but mi waan know. Yuh put mi inna jail, so how mi come out by yuh? Yuh nuh worry bout dat. Yuh see, that's why I'm an officer. Dem call mi Officer Smiley, right? And the reason is, I make people happy, right? I put yuh in, I hope yuh learn a lesson, right? When I listen, when yuh know mi a sleep on cold concrete and mi enjoy my bed at my house. Don't worry about that, man. In life, yuh know, yuh haffi rough it out and tough it out. Life is never easy. Rough it out and tough it out. Yeah, man. Don't worry yuhself, man. Relax, man. What's the matter with yuh, man? I have work for yuh, yuh know, man. 'Cause yuh, yuh know, Yeah, but yet, yuh have a work fi mi and yuh put mi inna jail. That's why yuh get mi out, because yuh want mi give yuh a work. Listen to mi, man. Stop worry about the case. Mi tell yuh seh the case is out. My name is Officer Smiley. If mi get yuh in, mi can tek yuh out. Alright, hear wah a gwaan now. Yuh see, the work weh mi have fi yuh, and it's a work, 'cause yuh a get pay. Mi a go sort yuh out. Mi name Officer Smiley, right? When yuh go inna the house dem, yuh see any valuable weh yuh see, right? Or anything weh yuh see pon the yard or so forth, just tek it. Yuh understand? And nuh thief yuh a thief, yuh know, 'cause guess what now, mi a come save yuh. Right? And mi waan yuh give some trouble inna the area. So the trouble mi waan yuh give, any trouble weh yuh give, yuh nah go inna trouble, yuh nah go get lock up. 'Cause I am the one responsible for this lane. Yuh understand that? Okay. So don't worry yuhself about anything else. So when mi see yuh, yuh know seh yuh get saved. Understand. If a somebody else come pon the scene, yuh know seh yuh get what the duck get. But guess what? Mi have a response fi yuh, right? So yuh create havoc. The first place mi waan yuh go, up the road deh so, right? And sort it out. Remember, yuh know, yuh a work fi mi, right? Yeah, man. So inna any case, don't feel like yuh inna trouble, right? Cool. Deal? Cool. Alright, sir. So yuh ready? Yeah, man. Alright, go on. Angle yuh bang. Jesus Christ, thief! What thief? Weh yuh get that? Jesus Christ, thief! Wi nuh catch him! Come here. Yes, what happened, sir? Him thief all di charcoal out a mi room. As mi a come out a di hall, mi see him a run wid it. What a man, I never know. Go and go wid him now, can go wid it. No, yuh worry about it. I'm gonna find him. Catch him! Jesus Christ! Miss, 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 miss Sher, trust me. I am gonna take the situation under control. I don't know what the hell. Why same thief something valuable? Tripod, one tripod. Tripod? Yes. So, how much yuh think fi that something deh? Officer, about 400 US. 400 US? Yes. And if him go wid it, this a original one, mi nuh really want fi lose it. This a boy a gwaan good, man. Him really a thief inna this a community. Yes, that's why I seh, yuh see, yuh need to have mi in your area properly. The number yuh give mi wasn't really working. I don't know if yuh have a different number. Yuh have a different number? No, officer, it's same number, man. Same number? Yes. Maybe the area is down, but yuh sure yuh have a different number? No, officer. Same number? Same number. I'm gonna call yuh later. But guess what? Don't worry about him, man. What I was wondering. Change all mi room window. Can yuh come make a room So how him go through the place? Come show mi the place. Come. Way up deh so, officer. Don't worry about him, man. Him haffi find. Yuh see him look? Him can't go far. I see him jogging, 'cause him can't even run. Yuh understand mi? I seh, don't worry about him. But show mi the place. Show mi the place. What happened? Catch him, yuh see, when mi done wid him this morning. Yeah, show mi the place. Show mi the place. Yes, come, officer, come. Like a round yah so him broke in. 'Cause as mi a come out deh so, mi see him a run out. So like a round yah so him come. Like a round yah so? Yes. Right round yah so, officer. So this is the area him run through? Yes. And yes, him run through, but a half here so him come through. Yes, him come through. Yes, and open that door, 'cause that door was closed. What a nice place. And a must first him do it, so yuh see seh mi nuh safe. Okay, okay. That's why I need to be here more often. I was wondering what you're doing later on. You're busy? Because I want to calm you down. I want to make sure that, you know, if you want to have some ice cream. You want calm me down, officer? Yeah, man, because this situation is rough. Officer, yuh tek dis ting fi joke. No, I'm not joking. This is not a joke. Much money. Don't worry about him, man. I'm gonna find him. I'm gonna find him. Seh if mi did ketch him, man, not even hospital coulda save him. All right, hear what I'm gonna do. This is the plan, right? I'm gonna call you about 6:30, right? I'm gonna organize something where I can take you out to just talk about the situation, 'cause I don't understand why he's just here robbing your place, and there's so much places in the place. Dat mi a seh too. You understand me? Wah wid my place? I mean, I wonder if him, you know, him want to be on this front area here. Somebody send him too, yuh know. I could somebody too. Yes, I could and somebody fi true. Community a nuh safe then. No, yourself, man. Come on, come, come on. But from yuh deh, yuh know, officer, mi a go feel safe. 'Cause yuh seh if mi just come likkle earlier, yuh da ketch him. And you know, I was just in the area trying to sort out some business up the road, eh? 'Cause I wonder where's backup and we're supposed to do a... Imagine. Don't worry yourself, man. Don't worry yourself. Don't worry yourself. Some money deh in di bank. Don't worry yourself, man. Jesus Christ. All right, so it's a 6:30 okay with you? Yeah, man. All right, so 6:30 I'm gonna come by. Your sister isn't here. No, she not there. She not there today? She soon come. All right. So 6:30 I'm gonna pass back and make sure everything is all right. All right. And just get ready, put on something nice. I'm gonna have a talk. Put on something nice. Don't worry about it, man. Just put on something nice. Sound like you help me have to talk, seh I help. Put on something sexy and something nice. Yeah, man, let's put on something nice. We have to talk and have a... Is this your plate, ma'am? This your plate? Yes, officer, come, mi deh a come out mi plate and, why, mi a tell yuh, don't worry yourself, man. Don't worry yourself. Di gunman, yuh know. No, man, it's just a common, you know, likkle criminal in the place. Don't worry yourself. So, make sure yuh catch him fi mi. I'm gonna catch him right now, 'cause that's what I do. That's my job. And he deserve a powerful beating. Yes, ma'am. Don't worry yourself. All right, so we shall talk. Yeah? Yeah. 6:30, I'll come back for you, all right? Boy, yuh gwaan good, di boy, yuh gwaan good. Yes, boss. Yeah, ladies. What you mean? I see you doing a good job. You have a permit? Aye. You have a permit to paint right here, sir? Yes. You have a permit? All right. Make sure now checking it out very soon. Make sure everything legit. You understand me? Yes, sir. All right. Have a good day. Money Idol. Yo. But yuh a gwaan good, man. But yuh hear mi a seh still. Out of, yuh a cameraman? Out of all di tings dem, why yuh go haffi thief dis or something yah? Because yuh know seh certain tings in it deh, mi not even think it value nothing. So mi just tek dis, 'cause yuh know some people don't want it on di beach. On di beach? Well, that's a good idea, but guess what? Yuh did a good job, but why yuh haffi rob dat house? Yuh shouldn't go any other house in di neighborhood, yuh know. But yuh know dat house is kinda under my jurisdiction. No, and I want to get in. No, no, no. But yuh did a good job. That's what I'm saying. I like it. Okay, better yuh seh dat. Yeah, man, yuh did a good job. And if yuh working, yuh must get paid, right? That is it. So, based on how much minutes yuh work? Yuh work for... All right, I'm gonna give you $2,050. 2,050? Yeah, man, 2,050. For just this? Yeah, man. But yuh know seh yuh work more than this, though. Yuh nuh worry about dis yuh work. Yuh know what I mean? I work, yeah, I work. So tek yuh time and go on. So, hear mi a seh. Yuh see tomorrow, yuh have a phone? Yeah, man. All right. Call mi, right? And when yuh call mi, then we organize di next work. Weh yuh gwaan, yuh doing a good job. Very good job. I like that, 'cause, yuh know, right now, based on what is going on, it look like I might have a date even later. So I might pay yuh more. Tomorrow I might give yuh extra $50, all right? So yuh can buy something, yuh know, for yuhself. How dat sound? Dat sound good, 'cause mi woman out deh want something too. Yuh want something? Hurry yuhself, man. All right, tek weh yuhself fast. Leave di lane right now. So yuh tek yuh time and gwaan. Yuh understand? Worry about dis. All right? Yeah, man. Public report, yuh know what I mean? Hey! Richard Brown Films. Paradise Nation. Officer Smiley, Smiley. You know we ain't smiling for free, Officer Smiley, yeah. Sher? Sher? Yuh see? Look at this. Oh, Jesus Christ. Thank you so much, officer. Thank you so much. Oh, my God. Jesus Christ, not even a scratch. I tell yuh, man, yuh see, that's why I, yuh see, anytime the chief one day pass through, I wanted to tell him that I'm doing my job. So I want to see you 6:30 later on. I don't know if that's still confirmed. I know, mi shoulda tek a picture with yuh holding in yuh hand, but Jesus, thank you so much, officer. All right, yuh see that? Officer, weh yuh ketch him? I run through a bush, through a common. There was some fowl and some puss round here, so. And why yuh laughing? Yuh think it's joke? Because I imagine, sir. Go on. No, man, it's a real thing. So guess what now? I run through a common, some goat and puss up there, so, and I had to, you know, maneuver You know, like, training weh mi do, you know, it's very complicated. Oh, so I have to jump over. Something deh. What? But yuh a bad officer, man. If yuh weh see mi, yuh a proud of mi, I tell yuh. So yuh a go on. So later everything confirmed, right? Everything confirmed. Yeah, man. So 6:30, I'll come pick yuh up. So yuh still want di meeting? Yes, we have to meet up, we have to talk, right? Talk about this. Yeah, man, we talk about that and so much more, right? Alright. So, ma'am, it's a pleasure. It's a pleasure seeing you. And as usual, it's, you know, I want to see you later and things. So we talk. You know this, what yuh call it, sister? She nuh come back yet. She call mi seh she deh pon her way. Mi seh mi nuh know weh di likkle gyal deh, no. If mi nuh beat him and something wrong. I just want to know seh this place is secure. You understand what I say? Thanks again, yeah, man. Yeah, man, no problem, man. Appreciate it. No problem. And you are appreciated. I'll see you later. And make sure you call me. Yes, man, I will call you. Thank you so much. Mi glad yuh inna community can protect we. Yes, man. That is what I'm here for. My name is Officer Smiley, and that is my duty for the day. All right? All right. So I'll see you very soon. I'm gonna do some more work around. Yes, so yuh a gwaan now. Dem a lane yah, and mi run it. See? Dem a operation yah. When yuh deh pon di operation, yuh a pull over people. Yuh have one thing weh seh right or left. Yuh understand? Yuh see, right or left situation mean seh if yuh want mi fi write yuh a ticket, and di left mean seh if yuh want mi left, mean seh gi mi a money and left. Yuh understand? So when yuh hear mi seh right or left, yuh know what I mean? Yuh just step back based pon di answer. If dem seh yes, yuh step back. If dem seh, "Weh yuh a gwaan, officer?" yuh step forward, 'cause yuh waan show dem authority. Yuh understand? A so we do it yah so. Yeah, man, dem lane a my lane, man. Yuh know seh mi new, a sir just send mi out fi see wah a gwaan pon di road, so mi just deh yah a study it. Yeah, man, mi secure. Yuh secure, man. Nuh worry. Yuh here with Officer Smiley. Yuh know what I mean? So, wait. Come on, vehicle come up road deh. It's a Mark X. Mark X? Eh? Like a chopper. Mi talk bout chopper, yuh talk bout money, yuh know. Kinda nervous still, but yuh ready? Yeah, man, ready. Normally, if yuh step out, nuh true? Alright. Hold on, hold on. Mek mi step out. Mi man, mi man, mi man. Step out, step out, step out, step out. Switch off the engine! Yeah! Yes, officer, wah gwaan? Hello. No, no, no. You don't step out no vehicle. I am the one responsible for this operation right now. So anything I tell you, you do. You understand? Who the hell is calling me? Wait. Sarge, yuh know seh I don't know no person, yeah? But this a serious operation. All right. Listen to me now. My name is Officer Smiley. Do you know why I pulled you over, sir? No, mi boss. No, mi boss. Wah gwaan? You see, based on having a Mark X in this area, means that something is happening. So, as I said, my name is Officer Smiley, and I want to know if everything is okay with the vehicle. Everything is straight? Yes, mi boss. Everything good with it, man. All right, let me see some of the papers, you know. Wait. Who's that over there, sir? You know, I'm a friend. Your friend? Yeah, mi just a gi har drop har down a yard. Yuh drop har down a yard? Yeah. All right, make sure yuh seh, give me the papers. Let me show you the papers. Show me the papers. Oh, friend. That the girl there? I don't mean no friend. Yuh waan see license, mi boss? Yeah, man, need a license, sir. Yuh see, now we a go pressure him 'cause it's just a motor car. And I suppose it's a motor car. It's supposed it's a motor vehicle. Yeah. What you doing, sir? Hey, what you doing? What you doing? Look, look, you see? We have him papers. Yeah, we have everything, so we have to hold him. So you see this one now? Haffi come back, man. Can't drive without him. Mi a tell yuh. Don't worry about it. I hope him come back though. You think a bad man? Nobody. By how him look, you feel seh him a bad man? Cho, that a one likkle craft man, man. You sure? You see him a run. 'Cause guess what now? You see the girl weh inna the passenger side? And she name Jade. She live right beside. She live with Sher. I'm supposed to have one likkle date with Sher later on. I wonder if this gonna match up the situation. You think so? Nuh think so, man. You think so? Just talk her into it, man. Alright, 'cause guess what now? Mi nuh inna dem situation, and mi nuh like dem mix up business, you know. But yuh a gwaan, mi keep the papers, or yuh waan keep it? You know what, mi keep it and carry go a station, yeah, man. Alright, carry go a station and tell Sarge. No. Maybe carry go a station. 'Cause I know yuh go tell Sarge seh yuh do all these good deeds, alright? So what yuh do now, you know? Yuh go on a station. and tell Sarge seh mi soon come wid di papers. Alright? Alright, big boss. And then mi will call yuh and tell yuh wah gwaan. Yes, boss. Alright? But yuh waan carry papers, mi go tek yuh props and mi name, wah mi name? That's the man I've been looking for. Yuh nuh worry bout dat. What's up, Blocks? How you doing, sir? I'm doing fine, sir. How you doing? Been a while I haven't seen you, you know. Yeah, what up now? I have a work for you. See? Yeah. You see this community? I've been told that too much peace is going on in this place. You understand? Too much peace, yeah. So basically, I want to, you know, how should I say it? Create havoc. Let me just go straight to it, right? And the only way I can have my job, because my chief only send me down here for some reason, I don't know why. So the only way I can create havoc in this place is if somebody kinda do the badness. You understand? So I don't know if you can organize yourself. I wanted to do something today. You understand? What I wanted to do is, 'cause yesterday I had this youngster called Money Idol. Manners and respect, boss. Everything good? Alright, same so. Oh, you mean? That's how we do it. So we do it. Yes, man. All him I want to have him to do some badness too, but, you know, him look too clean. You know, people nah tek him serious. You understand? But yuh a gwaan now. The boy Money Idol, him go inna one house and bruk di house, but him nuh fit di part. Yuh understand mi a seh? And mi know seh how yuh look right now, one ting, yuh fit di part. So what mi want yuh do is fi bad up one young girl down di road deh. Her name is Jada, right? And yuh go bad her up. Yeah, yuh understand? And then mi a go come in and just, you know, go on. Mi nah go do yuh nothing too rough. You know what I mean? Mi might just lock yuh up, but mi a go release yuh right away. 'Cause mi must see a work yuh a work. Yuh understand? So, when yuh just rough her up, and then after yuh rough her up, then, you know, then go call police, right? But guess what now? Mi a go on the scene. Yuh understand? So mi want yuh fi do dat fi mi. So come on. But as mi seh, yuh get paid now. So money is in the business, alright? So come in, Mister Blacks. But yuh agree to it? Well, since yuh seh, man, you're doing something, man, I'm going to work and explain itself. So, yeah, we just work with it. Alright, so yuh have to shake on it, you know. A deal is a deal, you know. Deal? Alright, sir. Let's go. So her name is Jada. Sir! Sir! Can I get one small bottle of water, please? Yuh don't go a big one, yuh know. Can manage the big one. Yuh want cran water? Yeah, give me cran water. My girl, what yuh a do so? Eh? Yuh get money from mi waist? Mi know yuh. What yuh mean? Let go this. Come on. Let go from mi thief! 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 Hey boy, give mi mi phone. Yuh really tek her phone? Brother, give her her phone right now. Mi nuh know weh phone deh, boss. Let mi seh nuh weh phone deh. Tell fi pull mi phone. Look if yuh nuh see mi. Give mi di phone now. Hey, boy, mi seh give mi di phone, man. Understand? It's alright, it's alright. Yo, yo, everything, everything. Hello, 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 miss, miss, miss. Yuh get yuh phone. Hold this and cool out. Go cool out. Go, mi seh go cool out down so. Boxes deh. Go catch yuh, wait. Hello. Behave yuhself and go so, man. Go catch yuh. Come, General. Come, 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 come. Yuh see things like this? Yuh keep, hey. Yuh gwaan good, man. Yuh gwaan good. Mi soon pay yuh. Here, go on, go on. Hello, mi tell yuh something, man. Yuh see mi catch yuh back from di damn lane? Mi a lock yuh up. hear that? Come here, come here, come here. Yuh a pull mi so? What yuh hear? Good evening, ma'am. Good evening, officer. Yuh see, all thunder strike right now when I touch yuh hand. Yuh know what I mean? 'Cause it's a special connection. But hear wah gwaan. Mi nuh understand. I just save her, yuh know, and see, this is how she treated me. Yuh understand? Yuh see why badness is not good for this community? Mi nuh understand wah gwaan. So what kinda badness yuh a talk bout? Mi tell yuh something. Yuh know what is badness? Alright, hear what happen now. Mi just save her a while ago 'cause this hoodlum up the road just take her phone from her. And she's still looking at me like I'm doing something wrong. I don't understand you. Yuh stop mi for? What yuh mean, seh mi stop yuh? Mash mi da go mash. Eh? Stop inna eyes. Officer help yuh, supposed to respect that. And mi a seh that is my job. Mash mi da go mash up di bwoy face. So yuh stop mi for? My boy, yuh go mash him up, yuh mash up him face, mi a come fi and lock yuh up. A go who? Of course you, because that's an assault. Yuh understand? Assault? Yes, even though somebody. A self-defense. Weh yuh tek mi phone for? Well, I didn't see that part, yuh know. So it's your word against his. Yuh feel seh when time yuh get yuhself inna trouble, mi a go run in and help yuh? Yuh need fi know yuhself. Obey the officer. All mi want is a simple thank you. Mi not even know when yuh left out a house. Yuh see it, yuh get yuhself inna problem, likkle girl. A shop mi go, go buy juice. Yuh go shop. Alright, take yuh time and go on in and enjoy yuh day. Because I guess I know. No, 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 no. Let go mi hand. Yuh go on in and go on. Go on, she soon come. What's going on? Well, yuh see, I want you to understand that in these times, you know, I am relevant in this place. You know what I mean? My name is Officer Smiley, and it's a pleasure to see you. Mi nuh know wah wi woulda do without yuh inna dis community. That's exactly what I'm talking about. So, respect yuh and I appreciate yuh, yuh know. But dis likkle girl nuh know herself. Don't worry about her, man. She alright. 'Cause even yesterday, mi stop her inna one car. Yuh know seh she drive inna one Mark X come yesterday? Wah yuh seh? She drive inna one Mark X. Mark X? Yeah, a police, that's a police work. Yeah, yeah, yeah. I'm a police. Mi haffi inform and tell people the right and wrong. Yes, I see her inna Mark X come here yesterday. So is something wrong with that? Him put looking word to mi. Mi feel yuh need Jesus. Yuh need Jesus. Come go on in here. Oh God, mi cyaan do dis. Officer, see mi deh yah, man. Mi feel seh something do her. What I'm gonna do now, ma'am, is I'm gonna take away myself 'cause I have to get back to work. But I would love to see you later on if it's okay. Yeah, man, yuh can see mi later. I can see you later? Alright, ma'am. So I'll talk to you later. Alright? Have a good day. I'm gonna call you later. And keep on doing the good work. Yes, ma'am. That's what I do. You know what I mean? That's my 100% work and job. Alright? Over here nicely, man. Look at all of this. First stop over here. Boy, yuh see, I want to be honest with you. I never feel like this before. Yuh know what I mean? This is nature. Never. No, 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 nature mi a talk about. Yuh mi a talk about. Me? Officer, yeah, easy. Oh God. But guess wah a gwaan now? Mi know seh something have up yuh sleeve, yuh know. No, man, mi rate yuh naturally, man. So, yuh know what I mean? Mek mi a blush. Doing my job is just something, yuh know, weh yuh mek mi enjoy fi do mi job, fi take care of yuh, 'cause, yuh know, for me, it's to serve and protect, yuh know, yuh know what I mean? And things, but so yuh a serve and protect? Yeah, 'cause mi feel like for me? Yeah. 'Cause guess what now, yuh see, even talking to yuh, mek mi feel like mi waan stop di thiefing, yuh know? Waan stop di thiefing. So, officer, yuh a thief? No, it's like, mi waan be honest with yuh, 'cause, yuh know, some stuff weh gwaan, yuh know, back in the days, and, yuh know, yeah, hustle. Mi nah call it thief, mi a call it hustle. Mi a stop di hustling. Yuh know what I mean? 'Cause sometimes yuh see some stuff and it's right there, yuh woulda waan fi tek it. Yuh know what I mean? If it's something weh yuh can get for your benefit. Yuh understand? Nobody nuh see it. But mi nah do it again still. That's something mi seh to myself, seh mi never do it again. Yeah, 'cause if yuh waan mi, yuh haffi go stop thief. Yeah, exactly. Yuh can't have a police weh thief. Yuh know what I mean? That make no sense. Yuh know, can imagine police a come lock mi up? Eh? I a police. And mi a police. No, no, mi nah go feel good bout that. So yuh know wah mi a go do now? Mi a go just mek wi enjoy wi walk. Just walk around and look pon di place. Why up there so look beautiful, yuh know? I want enjoy this moment with you. Waan go up there so? Come on, wi walk up there. Kinda look far though. Come on. Take your time. You can flick? You can flick? Yeah. Let me see you flick. Let me show you. Woo! Wahamba! Ah! Take your time, take your time. Yuh a go front way? No, mi nah go front way. Come on. Can't get so now. But mi really waan yuh talk to yuh sister, 'cause mi nuh really waan she have mi like a bad person. 'Cause today mi try fi save her, yuh know. Try fi save her, but fi some reason she feel like seh mi a do all kinda badness. Yuh know seh she nuh here because mi never know when she lef out a yard. Believe yuh, never know. Mi nuh know when dis girl lef yard. And she a get herself inna trouble. Yeah. Because mi realize seh dat area deh a nuh one normal area. No normal place, true. Alright, so guess wah mi a go do? 'Cause mi nuh really waan seh, bwoy, mi a come in, but mi nuh love fi come even have dinner or so, yuh know, one a dem day deh. Why? So just talk to your sister. It's kinda shocking and just sudden, but Come on, have to taste your hand and see. Feel nice to have a good officer man, yuh know. Yes. I'm well protected. Exactly. Yeah. So, it's a dinner tomorrow? Yeah, dinner tomorrow. Alright, dinner tomorrow. Come in. Come on, di rain come. Yeah, it look like it go fall, but we have to go set one next evening, or we can go out and go somewhere different. Come on, enjoy every moment with him. You know what I mean? Good friend and police force, though. Okay. A over yah so unu deh. Okay. Why yuh a trail mi for? Come here, come here, young lady. Mi know seh it one up. Why yuh a trail mi? Mi nuh lef yuh down a yard a while ago? Auntie Candy nuh want nothing bout di police bwoy yah. Shh, stop inna, tek time to want yuh. Weh yuh a trail? Him nuh good. Wah yuh mean mi nuh good? Wah mi do fi yuh save yuh? Every minute yuh come a yard, yuh circle, circle, yuh understand? No, it's just the lady. Want mi sister. She's very nice, and I would Mi nuh want her inna mi family. Jada, stop inna. Cool, man. And leave the man alone. Just give me a chance, man. Let me prove to you that I am the number one. You understand? And don't act like seh you don't trust me. You understand? You have to learn to trust me. Yes. Learn to trust the police. Mi know weh yuh want from mi sister. Weh yuh want from? Sex yuh want from mi sister. Lord have mercy. So calm down, calm down, officer. Don't mek she send up yuh blood pressure. Wah do dat likkle girl? Dat up inna. Touch her again, touch her again, touch her again. Remember mi a go fi Auntie Candy go stay fi weekend, yuh know. You cannot say a word else mi a go have it out. Jada, just trust man, trust the police officer, yeah? Go back a yuh yard. Yuh nuh want the officer inna wi life, so wi can feel protected. Wah do dat girl here? Come on, wah she a trail mi for? Yuh ready? Yes, yeah, come on. Rain a come. And she a go wet up, yuh know. She a go wet up. Bwoy, mi a tell Jada. Come here. Wah yuh a do down here so? A nuh round yah so yuh live? No. Yuh sister know which part yuh deh? No. So wah yuh deh do pon di road, Jada, yuh one? Yuh know seh a yuh mi a walk come a come check. Yuh sure seh a mi a come check? Yes. A wah yuh want now? Yuh nuh know wah a gwaan? After mi hear yuh a tell mi sister seh yuh nuh fi deh wid di likkle policeman, and mi trail dem, trail dem and trail dem till, see two a dem a come from over golf course, hold hand and a sweet up and dem sup'm deh. Jada, yuh see when yuh hear mi a tell yuh sister seh him nuh fi deh wid Officer Smiley, yuh is a child. Tek yuhself outta big people story. And a matter of fact, if yuh see two big people deh walk. Hey, hey. Yuh know inna him uniform clothes, plain clothes, a date dem go pon. So Jada, yuh sister cyaan talk to nobody. A haffi deh him and Officer Smiley deh? Mi nuh like dem man deh, him and him deh, dem a hold up and a. Yuh see yuh sister hold up? Yes, a date dem go pon, mi go ketch dem. Yuh nuh see Officer Smiley kiss her? Nuh badda tell no lie now, yuh know, because anyhow she deh wid da man deh, mi and her a big problem, mi and her a go. Yeah, mi see dem kiss. Yuh tek yuh two eye dem. Mi two eye dem. Weh God gi yuh? Kiss. Yeah. Yuh sure seh a two eye dem weh God gi yuh? Yes. Mi see dem. And a hold hand. So, same so. Mi nuh like dem man deh. Every day him come down a yard. Every day him come down a yard. Every day him see mi pon di road, him pick trouble wid mi. Look how mi warn yuh sister. And seh da man deh, him fi leave dat man alone and don't deh wid da man deh, 'cause da man deh a look everybody, him used to look mi too, mi warn her. Seriously? But him waan serve and protect. Serve and protect. So, dem go pon date? Yes, mi a tell yuh, big date. Mi just waan get dis ting straight, yuh know, if dem go pon date wid yuh, 'cause I need to talk to yuh sister. Dem go pon date. Mi nuh waan yuh sister and mi a friend, yuh know. Long time. And mi nuh want yuh sister deh wid da man deh. Da man deh a one ginal. Mi a tell yuh, a weh mi see. Den when mi seh, "Okay, mi ketch unu." Di likkle police him a talk bout him nice. A tell mi bout him nice and Who nice? Can get. No, so him a tell mi. Seh him, Officer Smiley, nice. After mi done ketch dem. Wait so till mi see all him. Yuh see di one Officer Smiley, anytime mi see him, him nah go like it. And him know seh mi and him nuh deh pon no good grounds already. Mi think him done a yard. Like serious him gone look mi friend. And di bwoy did a look mi too, yuh know. A turn mi turn him down. Mi turn him down straight. But di worst part a it, di John Crow is a thief. Hey! Hey, mi warn mi sister. No, listen to this. My mind tell mi seh him a thief because mi miss mi money. Every police is a thief. No, no all a dem a thief. Mi nuh inna dat wid yuh. Him a buy mi out. A lie. See mi under June plum tree. Oi. A pay mi money, but mi fi direct him weh yuh deh. Oh, oi, oi, oi. Weh yuh live. Eh? Eh. Mi a buy yuh out. And him ask yuh weh mi live. Why him waan come know weh mi live? Mi and him a nuh no friend. Mi mind tell mi seh da dirty bwoy deh a thief. Any money him gi yuh, tek it from him. But mi go tell yuh something, a nuh every police a thief. Cause my uncle is not a thief and him a police. Him gi mi 3,000 and mi just tek it and run weh wid it. A likkle idiot. So gi mi 2,000 and what? Dat nuh fair. Money done. But a my name yuh use and get it, yuh know. Fi line him up which part mi live. Yuh never tell him weh mi live. But a nuh mi tell him. A who? Yuh sister. Yuh sister tell him and yuh collect 3,000 and don't gi mi no note deh. Him gi mi sister 5,000 and seh fi come back fi come gi him another five. And mi sister direct him and tell him everything. Arrange house weh yuh live inna, every big house. So much money him have. I wonder if a mi money da likkle dirty bwoy deh thief and have it up here share up gi woman. I waan know weh mi live now fi come back and thief again. Wait, man. Unu tell him weh mi live? Mek him come a mi yard. Mi did deh a wait and prepare and plan fi him. Wait so till him come. Mek him come a mi yard. If him think him bad, mek him come a mi yard. Him know seh him nuh fi play wid mi already, yuh know. Mi and him cyaan gree from day one. And a dat him fi know. Oh. Yuh know wah? A matter a fact, end a story bout dis dirty Officer Smiley. Mi gone home. Mi a go bout my business. Yuh see it? As yuh can see, a so mi did a go. Go buy something fi carry come mi yard come. Don't call mi name, yeah? Call which name? Mi can tell him seh mi did tan up one side and hear when him a ask yuh weh mi live, and mi tek mi two ice when him gi yuh 3 grand and gi mi friend 5 grand, but mi walk weh and nuh mek him see. Don't tell sister seh a mi tell yuh seh yuh deh. Mi nah tell her nothing. Mi nah tell her nothing. Nuh worry yuhself, cause yuh know seh anyhow mi tell her, she kill yuh wid lick. Mi gone. See yuh later. Thanks fi tell mi, yuh hear? Yeah. Alright. Yeah. Thank yuh fi tell mi. Alright. Yeah. A weh yuh deh? You know how long I've been waiting? Eh? I've been at the road 'cause we need to do the blasted roadblock. Eh? Why you late? That's why I can't take these new people on the job, you know. Eh? Yeah, man. We need to get the thing done. Today is a good day to do the roadblock. That's what the chief said and that's what the chief wants. So I don't understand why is it that you're so late. Eh? Weh yuh seh now? Which place dem fi meet yuh again? Yeah, man, mi deh right a di lane. Same lane deh so. Different spot because we change di location. Weh dem call a place? Molasses Avenue? Yeah, Molasses Avenue, right at di corner. Alright. Mi a forward then, yeah, yeah. If yuh a come from that same tree, I will see you walking down the, see you coming down the road, eh? Yeah. Alright. Yeah. Can't take dem young people. See yuh deh, man. Come in, man. Don't understand this, yuh know. Yuh can't be so late, yuh know. Mister Speed, yuh nuh understand, yuh know. A way down a Chuku mi a come from, yuh know. Memba seh chief nuh gi wi no van or something, yuh know. But yuh haffi understand seh when it come on to Chuku, Ruku and Moko, yuh haffi be on time. Because suppose di right car pass, yuh know. See dat? Dem can't even drive. Come, man, yuh come, yuh come, come this way. Yuh waan step out dat time, eh? I'm fi step out. I'm fi step out. Yuh have a gun, yuh have a gun. What, what? Wind down yuh window, sir. Yes, sir. How yuh go? Wind down yuh window, turn on di vehicle. And gi mi di key, gi mi di key. 'Cause wi nuh waan di driver, yuh know. Sir, what? Where's the key for the vehicle? I mean, I drive, man. Hello, give me the key for the vehicle. Yes, sir. Yes, sir. Give me the key. Need to have the key in my hand, sir. My name is Officer Smiley. This is a typical roadblock. I don't want to call. Well, backup is here already. You see that? And I need to, give me the key, sir. Yuh can't seh wi nuh step out di vehicle, boss. No, give me the key first. When you give me the key, you can step out the vehicle. So give me the key and step out the vehicle, sir. Oh, God. What's the matter with this man? Eh? Boss, mi haffi have di key before yuh Give me the key, sir. Open up, open up. What the man, man? All right, come out the vehicle, come out the vehicle. Alright, mi come out, come here, wi haffi seh. Yeah, man, give me the key, give me the key. Yeah, man, so yuh a gwaan now. This is the reason why I had to take the key, 'cause the last time I stopped a hoodlum, I would say, he drove away the vehicle, and I'm not in the chase for today. Last time I tear all my pants and all these things. As this officer, you know, on the scene for the first time, I can't make this happen again. So what is your name, sir? Oh, my name is Spoonie, man. Your name is Spoonie? Mm-hmm. And that is what is on your birth certificate? Eh? Rushane, sir. Rushane, all right, Rushane. I see you have a passenger in the vehicle. I'm gonna ask this question, sir. Is there anything illegal in the vehicle that you know that I need to know about? But yuh know seh it's a policeman mi a work for, though. Policeman yuh work for? Well, that means inna good hand, but make sure seh when mi find inna this vehicle right now, and a nothing illegal. Yeah, because wi a go do a check right now. All right, yuh a gwaan now. Boy, yuh stand up deh so. Hold yuh gun. Tek out yuh gun because mi nuh trust dem bwoy, yuh know. So mi stand right here, sir. Go stand right here. Don't move, sir. Watch mi while mi search yuh vehicle. Come on, go see mi put a passenger. Could you step out the vehicle, please? Just step out the vehicle, sir. A di police bwoy, yeah, man. No worry about the police bwoy, yeah? Hello, step out the vehicle. Have some respect. You know we're talking to, you're talking to Officer Smiley, you know. Yuh haffi respect mi, boss. All right. Yeah, man. You come here, sir, and watch what's going on. Seems that everything is all right on this side. Watch yuh bredda dem. What do you mean? Let go from mi, police officer. What do you That yuh deal with? Make sure mi nuh find nothing inna di vehicle, yuh know. You think mi a yuh gyal, man? Bwoy, mi vehicle smell all a weed and then something. Officer! Hold on pon a bwoy deh. 'Cause dem have gun inna di car. Come here, come here, come here, sir, come here, sir, come here, sir. So yuh waan fi tell mi seh yuh nuh have nothing fi do wid this? Do wid what, officer? What yuh a talk bout? A yuh gun this? Gun, officer, yuh seh mi a passenger. Yuh a passenger? A passenger. All right, go back that way. But mi can't lef inna mi guy place. Yeah, yuh hear mi seh? Mi nuh know where yuh seh. So if yuh stay right here, so you're gonna be under arrest. Yuh seh a passenger, leave right now. Mi a give yuh 5 seconds. Five, four, three, two, one. Yuh nuh haffi like mi. Mi a do mi work. Step away. Officer, carry on, carry on, sir, carry on, sir. I said they set you up. Walk up, walk up, walk up. All right. Mi want yuh tell mi this, and tell mi this easy. Right? My name is Officer Smiley. And based upon the situation, leave the situation. Hey, based upon the situation, there's a gun right there, and it's loaded. You understand me? Is this gun yours? Mi just tell yuh seh a one policeman car, boss. A one policeman car? Mm-hmm. So mi nuh know if a fi him gun. Yuh nuh know if a fi him gun? Mi nuh know if a fi him gun. So mi nuh know if a fi him gun or fi yuh gun. That's my problem right now. Mi nuh know, 'cause yuh up in here find gun, a fi him mi tell yuh seh mi a work for, mi nuh know if no him did lef gun. Yuh believe that man, yeah? I don't believe him a inch, yuh know. All right, here we go do now. How much money yuh have pon yuh? Yuh have money pon yuh? Nah, no money pon mi, boss. Bwoy, yuh salt. Yuh goose cook mi, boss. So guess what we haffi go do? We haffi call impound. We haffi pound di car, and we haffi call few people dem. Yes, hello. Yes, boss. We have a situation down here now where we find a gun on the seat of the car, and the driver and the passenger. Officer Smiley, do not let the passenger leave. And if you let the passenger leave, you're a damn idiot. Wah yuh seh, mi should mek di passenger leave? But Chief, di passenger tell mi seh him have nothing fi do wid it. Listen, listen mi nuh man. What if it's the passenger's gun? Do not let the passenger leave either. So yuh seh maybe a passenger gun? How we mek it? How we mek it? Alright, boss. I think I need to call you back, sir. Do not call mi back. Carry di damn people dem come down a station. So I'm gonna check on the information and call you right back, sir. Yes, sir. Officer, wah yuh think we fi do wid di situation? 'Cause Chief One a we hold him and one go after di other. 'Cause Chief a seh we a idiot, yuh know. And mi a nuh idiot, yuh know. Yo, hear wah a gwaan. Yo. Wah yuh can do fi yuhself? Eh? Mi can do fi mi. Yuh have money? Yuh know seh a gi dem gi mi 10,000 fi go do one operation. Dem gi yuh 10,000 fi do di operation? What kind of operation? Weh yuh money deh? A some things dem gi mi. Weh yuh money deh? Inna top pocket. Money inna top pocket. 10, 15, 20. Look like him can't count. I see a 10. Alright, hear wah yuh gotta do now. Probably mean seh 10 fi mi and 10 fi yuh. Hold on. We soon talk about that. See this now? We will keep it. We might see somebody more like you, we have to go do a little thing and maybe we have to take it off the street. That's the first thing, 'cause I'm a police. Left back a thing with Left back a thing? No, man. Alright, you know what you gonna do now? See? You go go back in the vehicle, you go drive off. Yuh nuh haffi go give mi key, boss. Give her which key? Yuh nuh have a key. You have a key? So yuh can't move. Well, you're right. So how yuh can't drive it out? You go on and talk. You chat too much. You chat too much. Hey, a jail work, a jail work this, I know. I want to know if a jail if you can't go right now. Come, man. Eh? I want to say still in there. No, yeah, lock mi car door, bossy. Yuh seh mek di passenger gone to backside. Passenger gone? Go so, and mek sure yuh left off yuh place. Come in, squad. And nuh mek we see yuh face back round here so, yuh know. Yuh hear that? We don't want to see back yuh face round back here so again. A good gun di bwoy have, yuh know, mi a carry it in. Come in now. Hear wah a gwaan. This a fi mi. This a fi mi. This a fi mi. This a fi yuh. No, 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 no. No, no. Di two a we fi share it equal. Yuh see if Chief hear bout this, yuh pay for it? Mi a go inform if yuh nuh give mi 5 grand. Yuh inform, inform? Police to police, we can't do something there. Police. Put in back yuh gun, officer. Give mi back di 5 grand. No, listen mi a seh. No, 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 no. Hear wah a gwaan. Yuh can't do that. Officer, we a work together. Ah, then no, that mi a show No, but hear, this a five, this a five fi di man weh couldn't see wah a gwaan. Yuh understand? Di same bredda. So, alright, mi a give yuh 5,000 because I guess I know. Yeah, man, 'cause yuh too mean. Mi can't believe seh yuh really talk bout seh inform pon mi and mi deh a work. Mi yuh partner, yuh know. Yuh understand mi? I seh yuh new pon di work, yuh know. No, so yuh share fair now. So wah happen now? Yeah, fair. So we nah go chat now. Alright, hear wah yuh go do now. Yuh go down a station. Go tell Chief seh it's a toy gun. Right? It's a toy gun yuh find and clear everything. See? But put in yuh gun now. 'Cause yuh look like yuh want discharge. Yuh want carry di gun down? Yuh know wah? How mi fi carry it down? A down a station yuh go. Mi nah go a station right now. No, I go check my woman. Yuh gwaan keep a woman deh pon fi yuh head and we deh out here a work. No, we done work basically, 'cause we do, yuh know, we do something, something a gwaan. But yuh want fi Hear weh yuh gwaan. Gwaan a station. And mi wi, a station so, a so station so, so, so. So weh yuh a go down di road so? Mi woman deh down deh so. So yuh gwaan a station. Yeah? I hope yuh cover fi mi when time mi go look fi mi man tomorrow. I hope yuh cover. Mi nuh have a problem wid dat. Angle yuh bangle. Yes, sir. And we talk. Mi see yuh. Just memba seh fi hold yuh mouth. Officer Smiley. Yeah, man. Public report, yuh know what I mean? Hey! Richard Brown Films. Paradise Nation. Officer Smiley, Smiley. You know we ain't smiling for free, Officer Smiley, yeah. What's really going on? When you see me working, there still gotta be hustling. When you see me working, you know you gotta pay a fee. Wah happen now? Wah mi do now? Eh? Why yuh a look pon mi so like mi do yuh something? Eh? How yuh mean if yuh do mi something? Yuh know how mi glad mi buck yuh? Mi nuh understand yuh. How yuh fi a look mi and gone look mi friend? Mi. Weh yuh mean yuh? Mi a look yuh? Why yuh a look mi, friend? Yuh did a look mi and mi turn yuh down, now yuh gone look mi, friend. Yuh is not a good man. Dirty Officer Smiley, a yuh mi a talk to. So nuh look look round like a seh a nuh yuh. A why yuh invisible now? A must a cowdy a talk, this a big coincidence. I don't understand. Yuh a talk bout mi, mi nuh understand wah gwaan. Let mi tell yuh something. Yuh see, my job is very important to mi, yuh know, and I do my job very, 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 very well. Yuh understand mi? And I don't understand why yuh see mi on my job right now, yuh wanna stop mi for something of your interest. What is on your mind? Please tell mi. Leave mi, mek mi spit it out. Mi tell yuh seh fi nuh look mi, friend, and yuh still gone PR money. Eh? Yuh all deh gi Jada money. Mi tek mi two eye and see yuh. Yuh see? Mi see yuh gi mi Jada count out $3,000 gi har sister and har smaller sister. How yuh a gi dat likkle pickney deh money? Fi do wah? Eh? A true mi never hear weh yuh deh ask har seh, but mi know seh mi hear when yuh call mi name. It coming like yuh deh ask har seh a weh part mi live. And she fi direct yuh, but mi nuh sure. Why yuh give har money? Mi nuh sure, but a something like dat yuh did a do. Wait, wait. Yuh not even know how close mi did deh. Yuh even gi mi friend mussi $5,000 and tell him how yuh a come back come gi him three. Oi, oi, mek mi tell yuh something, yuh know. Dat deh gyal deh a wrong gyal yuh go gi yuh money fi deh wid. She have har man, she don't want yuh. A dat mi deh tell yuh if yuh never know. Yuh understand mi? So, hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Sherry have man? As in, have man? Mi nuh, wait, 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 'cause mi nuh understand. But di thing is this, if mi want fi look Sherry in this time, why is it a problem to you? I was, yes, I can confess. At the time, you know, you were the Browning in the area and I really liked you and I wanted to talk to you, but you're not interested because Big Boy was always there and blah, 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 and all these things. So you never give me a chance then, and I don't want a chance now. Now I want, I am now talking to her as a friend, and we want to see how far we can take the situation. So I don't understand why is it that you're sticking me up like you are doing my job, which is an officer, and trying to tell me. Officer Smiley. Yes, ma'am. Your woman a your yard know seh yuh a walk and a look so much woman? No, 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 no. Listen to me. But see how much yuh used to look before mi. Mi turn yuh down, yuh gone look mi friend. Excuse me, ma'am. Can I have a second to explain the situation? Talk if yuh want to. You sure mi have a woman in my yard? That's the first thing. Do you sure? Does you are is sure that I are have a woman at my yard? Hello. Do you or did you or have you ever come to my yard? Do you know the situation? Yuh know seh mi nuh like talk to dummy. Mi nuh like talk to jackass, yuh know. Mi tell yuh this. 'Cause dem kinda language weh yuh a put down now, yuh know, mi nuh understand it, but mi know seh yuh have one woman inna yuh yard. Yuh see her? Mi see yuh woman. Mi pass yuh yard nuff time and see yuh woman. Yuh pass mi yard? So who dat over yuh yard? Mi pass and see her over deh nuff time. A who dat? A yuh muma? Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on. Mi tell yuh this. Yuh love tell mi fi hold on. Yes, just hold on. Hold on. A one thing mi woulda hold on pon, but it's not yours. My God. Yuh know, seh mi turn yuh down. All right. But it bun mi, yuh gone look mi friend. I mean, I say yuh must, it hurt yuh? Yeah, it hurt mi because that friend is like a sister to mi. Hold on. Yuh see, I need to get back on my job because you obviously doing your own little jolly, having your own little jolly time doing your own little thing. I am working and I need to get back to my job. So, ma'am and Miss Candy, I hope you have a wonderful day. Whoever is spreading this rumor, 'cause I know you weren't there. You want to tell me that you saw me handing $3,000 to one person and then $5,000 to one person? Yes, mi hear yuh. Mi did hide somewhere. You don't worry about that. You don't worry about that. Promise the next one. That a mi friend, the bigger one, $3,000. Listen to me. You don't worry about that. Have a wonderful day, ma'am. I have to get back to my work. Enjoy yourself. Smiley, yes, ma'am. Memba seh mi know yuh before mi friend know yuh. Mi know yuh likkle ginal self from long time. Yuh think mi nuh know yuh? You being physical? Yuh think a likkle call yuh call mi physical? Let me tell you this. I'm gonna leave this here. Yuh think a likkle call yuh call? Don't talk when mi a talk, yuh feel seh, weh yuh feel seh? Yuh nuh no police. Yuh nuh no police, so mi nah address yuh as no police. So what is this? Yuh have yuh woman inna yuh yard, yuh nuh stop call mi phone. Who to tell yuh pon a so yuh call mi friend, she a call another woman, another woman, another one. Yuh a jigaloo police, yuh nuh no decent police. Who yuh to? Yuh need fi lef from Jamaica and lef out yah. Which police? Mi nuh know what government tek yuh and put yuh inna this. Come out a force, who put yuh inna uniform? Have a good day. Have a good day. Who put yuh inna uniform? The officer. Nuh worry yuhself, yuh will call back mi phone again and a beg mi. Nuh worry yuhself. Mi nah go give yuh. Mi nuh need to call back your phone. Mi nuh need your number again. You understand? Gwaan weh yuh a go, likkle dirty foot police boy. You were. Look pon yuh uniform crush up and old. You don't worry about that. The uniform can't even fit yuh. Have a good day. Have a good day, man. Gwaan bout yuh business. A true mi nah deh wid yuh again. Gwaan bout yuh business. Go long bout it. Go weh. Number one, mi nuh want yuh inna di first place, and mi nah go bother deh wid yuh, even if mi did want deh wid yuh. Go long bout yuh business, likkle dirty foot, police foot boy. Hey boy, go bathe. Look how yuh carry yuhself and bout yuh a police. Mi nuh know weh yuh a do inna yuh post. Go weh, mi want di whole neighborhood fi hear seh yuh a dirty foot police. Jigaloo police. Good evening, ma'am. How yuh do, ma'am? Good evening, sir. Yes, ma'am. I'm looking for the whereabouts of this person that lives on this property, right? Sir, nobody nuh jump mi fence. I mean, no thief nuh jump mi fence. Yuh so tall, deh yah fi protect mi and keep out people like yuh. All right, miss, listen to me. I am not here for trouble. I'm not trying to create a problem. Look, don't come too close to mi gate, 'cause mi nuh want yuh put gun pon mi and seh a mi a shoot out. No, no, listen, listen, ma'am. All right, let's have a conversation out there in the open, ma'am. Please, let me have a talk with you over here. So I'm the police. My name is Officer Smiley. I'm sorry I didn't come here and identify myself. I want to know the whereabouts of this person, and if you're gonna resist in giving me information, you can be in problems, ma'am. So I would like to. Officer, mi nuh informer, and mi nah go inform pon nobody. Informer get pie pie, and mi nuh want get no pie pie. Officer, right now di rain a fall now. Mi nah go mek no rain wet mi up, yuh know, so. Listen, ma'am. Have a wonderful day. I'm a police officer. I'm not gonna tell you again. I need to have a conversation with you over here, ma'am. And if yuh mek mi have to call dem bwoy dem a blue, it's not gonna be pretty on you. Police brutality, why? This is not about murder. Miss, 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 calm down, calm down, calm down, calm down. Don't call no crowd pon mi. I don't need no crowd at this time. Come on, let me talk to you. Don't raise your voice pon mi, officer. I'm not raising my voice, ma'am. I need to just work with the situation. This is a, follow the system. Gi mi a bills and mi tell yuh weh yuh want hear. Miss, this situation is not about $100 right now, right? I want you to tell me, 'cause you can get even more money if everything works out the way it's supposed to work. Hold on, mek mi catch mi clothes dem. Mek mi catch mi clothes. Yes, ma'am. So here we go now. As mi said before, my name is Officer Smiley, right? And I need to find the whereabouts of Richard Brown. You know if Richard Brown live in this place? No, don't know that name. You don't know Richard Brown? Mm-mm. And you have no idea of the person. 'Cause, all right, let me explain it to you, right? We were in a spot check, right? And this person run away, drive off, and left dem papers. But the address shows that the person lives over here. So you're trying to tell me seh my bredda lick and run? Oh, he's a bredda? Mm-mm, no, no, don't know him. Let me tell you something, right? This bredda of yours, is he is a scammer? Him have nuff money? Eh? Money running him? Asifa, Asifa. So you call me Asifa now? Mi is not an Disrespectful now. Don't, let me tell you something about Officer Smiley here, right? I'm here doing my business and my job. And if you're gonna create this scene. If yuh did a do it right, yuh wouldn't come and ask mi fi nobody. Yuh woulda know who is who, what is what, and where is where. So don't ask mi any question. And don't raise your voice at me. All right, ma'am, I'm gonna say this to you in a very professional manner. All right, so your bredda is basically wanted by the police, and you're aware of this situation, right? Him nuh kill nobody, so weh yuh want him for? Listen, him nuh kill nobody. But based upon the situation, when him drive away, we don't know what is in the vehicle, what is he hiding, and all these things, right? And since he's a bredda, you know, and you live in this area, so it's just Etono alone living in over here, or Etono alone? Mi and him alone. But daddy did lef di place gi wi. Oh, the daddy left. Okay. What I'm gonna do, ma'am, I'm gonna have to take your number, right? And when I take your number, I'm gonna call you and I'm gonna give you all the information that you need. Basically, I'm going to, 'cause if you tell me everything based on the fact that your bredda, you know, bringing in stuff and have money, it can be beneficial to the both of us, you know. So I want you to put your number in this phone. And when you put your number in the phone, I'm gonna call you. And when I call you, you understand the situation. All right? Sir. Officer. The $100 weh yuh a beg mi, it can be 100,000. Just think about it. So but just, a one likkle thing a puzzle mi brain. What puzzle your brain? If yuh want mi to give yuh my number, nuh so yuh must seh, but don't come use dem whole heap a big word pon mi. Ask me pleasantly for my number. Oh, sorry, sorry, sorry. My bad. Could you put your phone number in this phone? Could I get your number? So put your number in the phone. Look like yuh a look somebody, but hold it, mek mi put it in. That is it. And you feel My name is Cheryl Brown. Cheryl Brown? Oh, so is your bredda for real then? All right. So what I'm gonna do, ma'am, Cheryl Brown, you see when I call you, I'm gonna have a conversation with you. And you see the conversation I'm gonna have, it's gonna be some pleasant conversation, all right? So we're gonna talk and you're gonna give me more information about your brother. 'Cause guess what? What if your brother and, you know, what if this situation can make me and you a very wealthy person, right? Because when him drive off, you know, we want to know exactly wah a gwaan. You understand? All right, mek mi tell yuh, mek mi tell yuh. Him come here today, you know, but him run out back quick. Run out back quick. So, yes, when yuh call mi later, mek mi get your number. I'm going to tell you things tonight. All right, man. I'll call you and we talk. All right? All right, all right. All right. So all right, Bununu. My name is Officer Smiley. Okay, so I'll see you. Officer. Okay, so when you hear Smiley. When you hear my voice, you know who it is, all right? Okay, Officer Smiley, mind your bouncy foot right there so. Have a wonderful evening, ma'am. All right, darling. All right, I'll talk to you, okay, ma'am? Okay, mi bununu. Bye. Go get your money. Don't come around my way if you're not willing to pay. Officer Smiley don't play, no, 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 no. Officer Smiley, Smiley, ain't no smile for free. Smiley.